Tere YouTube, Mike siin ja täna otsustasin proovida just Minecrafti serveri plugini, mille nimeks Disguisecraft. Selle plugin abiga saate end muuta kas lehmaks, creeperiks või ükskõik milliseks Minecrafti elukaks tegelikult ja mina otsustasin end muuta siis lambaks täna ja ühte oma sõpra on mängija nimega Tasti prankida. See, kuidas mul see prankimine nüüd välja tuli, on nüüd järgnenust videost näha. Toimib nüüd, miks ei liigud see? Ah, mul nüüd siit või? Siit. Viskan talle siidid ette maha lihtsalt või? Kellele? Lampale. Või mis ma teen? Ah, ta tuleb mul järgi, kui ma käes hoian. Lol. Tule siia. Jah, sinu kodu on siin nüüd. Sinu ei lähe siit enam uskina. Hihi! Sain lamba endale. Jälle oli Kevin sees. What? Mis asja? Kus see lammas mind peksab? Lammas sai välja kuidagi. Lõhkus sein ära ja nüüd peksab mind. Aga sa oled sina või? Käi perse! Mina. Mine perse! See on nii haige! Meeldis, jah? Mine perse! Jobu. Näin, hea prank. Eks ole.